클로버는 그냥 못 지나치죠. 행운 받을 준비하세요. 지금. 걷다가 새소리가 너무 예뻐서 멈췄어요. That's just why I say I want to go back. We want to go back. I want to go back to the farm, far away from home. 대문을 열면 이렇게 꽃들이 활짝 펴 있어요. 참 예쁘죠? 나무 정리할 때 기분이 정말 좋아요. 촉감도 좋고 냄새도 좋아요. 사실 내가 뭘 좋아하고 뭘 잘하는지 잘 모르겠더라고요. 그래서 천천히 찾아가고 있는 중이에요. You're sick of the city and due for a change, but I need you to stay. As long as it takes me to memorize your face, I'll draw it all day. Till your eyebrows point to your jaw. 그동안 너무 앞만 보며 달려왔구나 그런 생각이 들어요. 옆도 뒤도 돌아볼 줄 아는 그런 여유가 필요한 것 같아요. 사람 살아가는 거 다 다르지 않을 텐데 힘들고 지치실 때 저는 여기 있겠습니다. 마음을 나누고 따뜻함을 전하며 이 공간을 꾸려나가고 싶어요. Are you coming up west? You can jump in Superior or wait on the shore and feel bad about ways that we've naturally faded. I'll find my life there, probably trade it to see if we make it. You can come back for a replay. I've been thinking about you these days, but you'll crash your car if you change your heart, making U-turns on the freeway, on the freeway, on the freeway.
다음 영상에서 또 만나요.